Passaggio tosto. Delicato. Sì, specialmente se ti si bloca il grip.